Diolch ni weddio. Diolch yn i ti unwaith eto ddew am y fraint o cael dod ger dy fron i cyflwyno'n hoedfaith ofal tird lawr ein plith. Tywod ysbryd arnom, i ni gofyn hyn o'r trwy enw a ceiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na baned dros nesaf yn y neuadd. Bydd hoedfa nesaf pnawn Sul am hanner awr wedi 3. Cyn hynny, nos Iau sy'n dod, yma yn y capel am hanner awr wedi 7 ein noson o garolau. Felly mae croeso i chi i ddod. Mae'r fe fydd na gyfeithiad ar y pryd, gwybodaeth ar y cerdiau yma, ac yna fydd na luniaeth ysgafn hefyd ar ôl. A hefyd i'ch atgoffa, ar y cardiau mae yna wybodaeth am ein hoedfa ar noswyl y Nadolig, croesawu'r Nadolig. Ond dim ond ar-lein fydd yr oedfa honno, ac felly am chwarter wedi 11 o'r gloch y nos, a gorffen mor agos at hanner nos a sydd phosib, ac felly ar-lein yn unig ar noswaith cyn y Nadolig. Nawr wrth i ni cymryd y casgliad, gan ni aros ar ein heistedd i gael ni emyn rhif 59, rhagluniaeth fawr y nef, 59. Darlleniad o epistol cyntaf Paul at y Corinthiaid, 1 Corinthiaid ar benod gyntaf, dechrau'n yr adnod gyntaf. 1 Corinthiaid 1 adnod 1. Paul wedi ei alw i fod yn apostol Iesu Grist trwy wyllus Duw a'r brawd Sosthenes at eglwys y Dduw yr hon sydd yng Nghorinth at yr rhai a sancteiddiwyd yng Nghrist Iesu a alwyd yn saint gyda phawb ac sydd yn galw ar enw ein harglwydd Iesu Grist, ym mhob man o'r eiddynt hwy a ninnau, gras fyddo i chwi a thangnefedd oddi wrth Dduw ein tad ni a'r arglwydd Iesu Grist. Yr ydw yn diolch i'n Duw bob amser drosoch chwi, am y gras Duw a rodded i chwi yng Nghrist Iesu. Am eich bod ym mhob peth wedi'ch cyfoethogi ynddo ef, mewn pob ymadrodd a phob gwybodaeth, megis y cadarnhawyd tystiolaeth Crist ynoch,
fel nad ydych yn ôl mewn un dawn, yn disgwyl am ddatguddiad ein harglwydd Iesu Grist. Mae'r hwn hefyd a'ch cadarnha chwi hyd y diwedd yn ddiargyhoedd yn nydd ein harglwydd Iesu Grist. Ffyddlon i'w Duw, trwy'r hwn eich galwyd i gymdeithas ei fab ef Iesu Grist, ein harglwydd ni. Bydd y bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gydwch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn i ti unwaith eto, Dduw, am y fraint o cael dod ger dy fron, yn bod yn gallu dod trwy heiddiannau dy fab yn gweredwr yr arglwydd Iesu Grist, a trwy y cyfan a wnaeth ef yn unig, i ni yn gallu dod i'th bresenoldeb. Ac felly o Dduw, i ni yn diolch i ti am y ffordd sydd wedi hagor ar ein cyfer ni, a hynny oherwydd i fuddod y fab yr arglwydd Iesu Grist, oherwydd i ti cyn i'r byd cael ei lunio, ac i'r drindod fod wrth ni yn trefnu'r ffordd iachawdwrdiaeth yma. Ac felly o Dduw, i ni yn diolch i ti am yr Efengil Sanctaidd, yn diolch i ti bod yr arglwydd Iesu Grist wedi dod ac wedi trigo yma yn ein plith. Ac felly o Dduw, i ni yn gweddio byddwn ni yn cael ymwybyddiaeth clir o'r bresenoldeb yma gyda ni. Dy fod yma yn barod o Dduw, wrth i ni ddechrau'n hoedfa, trwy gydol yr oedfa, byddwn ni'n gallu tystio yr oedd y ti yma. O Dduw, os nad wyt ti yma, yna ofer yw'r cyfan. Ond os wyt ti yma, yma yna fendydd yn barod. Ond o Dduw, gad i ni fod yn fwy ymwybodol o'r bresenoldeb. Gad i ni deimlo dy agosatrwydd. Gad i ni felly dweud wrth i ni ganu dy glodydd, i ni'n teimlo y nerth hynny o ddifri. Dy fod ti yn ein nerthu ni yn ein haddoliad, yn helpu ni i beidio ildio i'n gwendid a'n crwydro cyson. Ond y byddwn ni yn gosod ein golygon arna ti. O Dduw, felly ni yn gweddio bydde ti'n cadw yr un drwg i ffwrdd, i ni'n ymwybodol iawn mae yr oedfa hon a oedfa o'n tebyg yw'r oedfa o'n pwysicaf oll, y pethau mwyaf pwysig sydd yn digwydd heddi a trwy gydol yr wythnos. Mae'r byd yn meddwl bod yna faterion pwysig yn cael ei trafod, a mae yna faterion pwysig, ond does dim byd yn fwy pwysig na cyhoeddiad yr Efengil. Ac felly o Dduw, i ni yn gweddio yn y dyddiau yma sydd wedi gweld hen droi cefn. Nad oes awydd, nad oes diddordeb, nad oes unrhyw ymwybyddiaeth yn y wlad hon bellach. Oth air, oth ddydd, oth Efengil, does fawr neb yn gwybod fod pwysigrwydd ceisio dywyneb di, fod angen ceisio dywyneb di, ac rhyw ddydd y byddant oth flaen di, yn sefyll oth flaen, ac o Dduw y bydd na atebolrwydd. O Dduw, gad i'th ysbryd fod ar waith mewn fath ffordd sydd yn argyhoeddi y neidiau o'r gwirioneddau yma. Y neidiau falle hyd yn oed pnawn yma, yn y ddinas hon sydd erioed wedi ystyried bod ganddynt enaid, bod yna Dduw, bod yna atebolrwydd, bod yna ddydd y byddant yn sefyll o'r flaen. Ond o Dduw, i ni'n gwybod os yw'r ysbryd ar waith, mae'n gallu agor llygaid ar enaid fwyaf tywyll. Ac felly, mewn eiliad, i ni'n gallu gweld y traws newidiad llwyr. Felly o Dduw, gad i'th ysbryd fod ar waith yma, yn y ddinas hon ac yn ein gwlad ni, a gwledydd y byd, ac cael weld yr Efengil yn lledaenu, ath enw'n cael ei ddyrchafu goriwch pob enw arall. Felly o Dduw, ni'n cyflwyno'r holl ddydd ddofal, yr oedfa hon, i meddwl am ein hoedfa nos Iau, ac yn gweddio o Dduw nawr, y bydde di yn gweithio ar y neidiau, yn argyhoeddi nhw o'i hangen i fod yma, ac wrthyn yn y ddod, y byddant yn clywed pam roedd rhaid i'r Iesu ddod i'r byd yma. Ac o Dduw, cyn diwedd yr oedfa hyd yn oed, y bydd na rhai wedi dod i gweld i pechod, ac yna gweld yr arglwydd Iesu Grist, nid yn y preseb, ond ar y groes, yn marw trostynt. Felly o Dduw, i ni yn gofyn i ti i baratoi nawr, i'n cyflwyno'r oedfa honno i ddofal di. Y bydd yna fendydd, y bydd y bresenoldeb i'w deimlo, ac ar ddiwedd y noson y gallwn ni ddweud fod enw'r arglwydd Iesu Grist wedi ei ddyrchafu goriwch pob enw arall. Felly o Dduw, bendithio ni nawr diogelu ni cadw ar un drwg i ffwrdd, ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen.
Dewch ni ganu Emyryf 250, Tyrd Ysbryd Sanctaidd Rho dy Wawr, datgyddiad ddyfnion bethau Duw. 250 yn ei sefyll i'w chanu. Dawn testyn o pistol cyntaf Paul at Corinthiaid a'r benod gyntaf ac adnodau 4 a 5. 1 Corinthiaid 1 adnod 4 a 5. Yr ydw yn diolch im Duw bob amser dros o chwi am y gras Duw a rodded i chwi yng Nghrist Iesu, am eich bod ym mhob peth wedi'ch cyfoethogi ynddo ef mewn pob ymadrodd a phob gwybodaeth. Nawr, mae yna lawer o bethau i ni yn ddiolchgar amdanynt siwr o fod, fe ddylen ni fod, a betawn ni'n creu rhestr o y gwahanol bethau i ni yn ddiolchgar amdanynt am restr hir faith y bydde. Bydde yna gymaint o bethau bach i pethau mawr, ac yna fydd blaenoriaethau pobl yn amrywio siwr o fod am beth maen nhw'n ddiolchgar, ond yma yn yr adnod sydd o'n blaen ni, am achos o ddiolchgarwch sydd yma o'n blaen ni. Mae'r apostol Paul yn diolch i Dduw am y Corinthiaid, am yr aelodau o'r eglwys yng Nghorinth. Ond sylwch, yr oedd yn mynd i orfod dod â cherydd iddynt, mae'n rhyfedd yn diwedd, pam yna gerydd yn golfod cael ei rhoi, pam mae'r rhaid pregethu ar materion sydd ddim yn hwydd, ac efallai bod eisiau cywiro pobl. Yn aml iawn mae pobl yn meddwl bod hwnna'n dod o galon galed, hearnaidd, deddfol, ac eto mae'r apostol Paul yn dod o galon o gariad ac o lawenydd. Mae e'n dechrau
y llythyr yma, gyda diolchiadau ac yn diolch I Dduw amdanyn nhw. Mae'n dangos ei serch tuag atynt ei bod yn gyntaf yn blant yr arglwydd. Dyna yw y peth pwysica, dyna'r mater mwyaf o bwysig fan hyn. Edrychwch ar yr ail adnod, mae mor glir, mae mor amlwg, beth yw'r mater sydd yn achosi llawenydd I ddiolch I Dduw amdanynt. Yr ail adnod, at eglwys Dduw, yr hon sydd yng Nghorynth, at yr rhai a sancteiddiwyd yng Nghrist Iesu, a alwyd yn saint, gyda phawb ac sydd yn galw ar enw'r arglwydd Iesu Grist, ym mhob man o'r eiddynt hwy a ninnau. Hynny yw, Cristion. Mae'n diolch I Dduw ei bod nhw'n Gristnogion. Ei bod nhw wedi sancteiddio. Mae lot yn yr adnod yna, gallai hwnna fod yn destun. Am sawl wythnos bron iawn, allech chi ddadle, mae e'n disgrifio beth yw Cristion. Does dyle dim fath beth bod a Cristion bydol. Dwi ddim yn gwneud synwyr. Mae Cristion ac un wedi ei sancteiddio yn gwneud synwyr. Dyna'r mater. Prawf bod rhywun wedi dod yn Cristion yw bod yna arwyddion o leia ei bod nhw wedi sancteiddio. Yr rhai a sancteiddiwyd yng Nghrist Iesu a alwyd yn saint. Chi wedi cael eich galw'n Cristion. Gyda phawb, a beth yw diffiniad hwnna? Pawb sydd yn galw ar enw'r arglwydd Iesu Grist. Mae mor syml yna. Y rhai sydd wedi pwyso'r Grist. Nid fel mater o dweud y geiriau. Nid fel ysgrifennu rhyweddi lawr ar ddarn o bapur a'i roed e'r gweinidog ar ddiwedd oedfa. Nid yna beth I ni'n sôn amdano fan hyn. Nid galwad ffwrdd â hi. Ond yr alwad o'r enaid. Ar heina, mae Paul yn edrych ar yr rhai o'i flaen ac yn teimlo ar rhai mae'n cyfeirio atyn nhw yn y llythyr a mae'n dweud wrthyn nhw, dwi'n diolch I Dduw bod arwyddion bod chi wedi deall yr efengyl. Roedd cerydd I ddod, roedd yna broblemau, ond roedd yn diolch bod arwyddion ac iddo ef y mae'r clod. Mae'n diolch am y Corinthiaid, ond sylwch, diolch I Dduw mae e. Dwi ddim yn diolch i'r Corinthiaid, mae'n diolch I Dduw am y Corinthiaid, am yr hyn mae wedi wneud ynddyn nhw, ei bod nhw wedi sancteiddio, wedi galw ar yr arglwydd. Hynny yw, bod arwyddion o fywyd ynddynt. Am fater I fod yn ddiolchgar amdano. Gai ofyn, ai dyma sydd yn ein lloni ni, sydd yn achosi I ni brofi'r diolchgarwch yma I orlifo o'r enaid. Mae e'n anodd yn diwe. I ni'n byw mewn oes lle does dim llawer o hwn I weld. Ond dyma beth ddylen ni fod yn deheu amdano. Pan I ni'n I weld fe ddylen ni fod yn ddiolchgar. A pan ni'n gweld hwn, nid proffes. I ni'n ddiolchgar bod rhywun gyda rhyw fath o awydd I roi proffes heddi. A bod rhywun yn fodlon dod i'r oedfa heddi. I ni'n ddiolchgar am y peth yna. Ond dydym yn gorffen fyna. I ni eisiau gweld gwir waith. Un parhaol. A fel y gwelwn ni, un tragwyddol. Bod Duw wedi gweithio a dwy'n pobl at o hef. Dyna'n gweddi ni. Dyna beth yw'r prif beth. Dyna pam I ni'n mynd I gynnal ein hoedfa nos Iau. Mae'r oedfa nos Iau, dyna pam ni'n cynnal oedfa bob prynhawn Dydd Sul fan hyn. Dyna pham I ni'n pregethu'r efengyl bob prynhawn Dydd Sul. Un oedfa sydd dyn ni, bydd yn hyfryd beth ni'n gallu cael dwy. Tair hyd yn oed ar y Sul yn y Gymraeg, bydd yn hyfryd. Ond ar y funud un, tan bod yr arglwydd yn arwain ac yn dod lawr, un sydd yn, felly mae'r un yna'n gorfod bod yn un peth. Dwi ddim yn mynd I fod yn athrawiaeth, dwi ddim yn mynd I fod yn ddim byd arall. Beth sydd angen fwy ar Caerdydd ar y funud? Athrawiaeth o fewn yr efengyl. Mae'r rhaid cyhoeddi'r efengyl yn does? I'r Cymru Cymraeg yng Nghaerdydd ac yng Nghymru, a ble bynnag arall maen nhw'n gwrando, rhaid cael yr efengyl, achos y mae neidiau ar y ffordd I golledigaeth. Ac felly mae angen i'r rhain I glywed yr efengyl. A dyna beth fyddwn ni'n diolch amdano. Y bydd Duw yn gweithio ac yn agor llygaid y deillion. Dyna pam ni'n cynnal nos Iau. I ni ddim yn cynnal nos Iau achos bod yn beth neis I cael corolau, rhywbeth nadoligaidd. Os mae dyna'r rheswm, does dim lot o bwrpas allech chi fynd i'r byd I cael hwnna, allan ni enwi pentwr o lefydd yn yr 2 wythnos nesaf. Gewch chi ganwyllau yn bob man. Gewch chi'r goleiadau lawr. Fe gewch chi rhyw ddiod gyda chydig bach o alcohol siwr o fod yn y byd, a rhywbeth I dwymo'ch bol.
Fe gewch chi rhyw mince pies dros y lle I gyd. Fe gewch chi bob math o bethau. Fe gewch chi rhyw mewn adeilad eglwysig efallai. A fydd yn edrych yn braf. A fydd na bobl, fydd na band yn chwarae. Allech chi cael lot gwell na ni'n mynd I cael nos Iau. Allai addo I chi. Fe gewch chi llawer gwell adloniant unrhyw le arall yn y brif ddinas hon. Unrhyw le yng Nghaerdydd, unrhyw le yng Nghymru. Ond tybiwn ni fydd dim efengyl. Tybiwn ni. O fydd yn neis. O fydd yn braf. O fydd yn rhyw deimlad bach nadoligaidd. A wedyn byddwch chi'n mynd I siopa ar ôl. Os yw yn y dref, os yw yn y ddinas, byddwch chi'n mynd i'r dre ac yn cael te hwyr ac yn cael amser braf I brynu anrhegion. Dyna'r math o feddylfryd, ond nid dyna pam I ni'n cynnal noson o gyrolau. Mae noson o gyrolau ni yn llwyr I gyhoeddi'r efengyl. Dyna'r unig reswm amdano fe. Does dim reswm arall. Rhaid cynnal hon mwyn gyhoeddi'r efengyl. Na beth yw croesawu'r Nadolig. Dyna beth yw'r oedfa ar-lein cyn i'r dolig ddod ar ein traws ni am hanner nos. Ac os ewch chi troi'r rhaglen teledu mlaen a mynd o un sianel y llall, fe gewch chi rhyw wasanaethau, pob math o wasanaethau Cristnogol I naws. Ond allan ni bron iawn a mentro, pryn y glwch i'r efengyl. Ac felly dyna pam sy'n rhaid cael hyd o gwasanaeth felly. Dyna pam sy'n rhaid wneud e. Ac petai pobl yn ymateb I hwnna, dyna bydde Paul yn diolch amdano. Dwi ddim yn mynd I ddiolch am ryw oedfa bach pleserus sydd yn eich I deimlo'n nadoligaidd. Dyw Paul ddim yn poeni dim byd o'r fath beth. Dwi ddim yn poeni os yn ei llenwi capel. Be mae eisiau gweld yw hyn. Dwi ddim eisiau gweld capel da 600 o bobl ac yn tyrru mewn i'r oedfa. Dwi ddim eisiau gweld hynny. Mae eisiau gweld rhai yn dod I alw ar Grist. Dyna'r nod. Dyna beth sy'n achosi o ddiolch. Wel, gadewch I ni edrych yn gyntaf ar ras yr efengyl, yn ail rhoddion yr efengyl, ac yn olaf cyfoeth yr efengyl. Wel, yn gyntaf, gras yr efengyl. Adnod 4, yr ydw I fy'n diolch I'm Duw bob amser dros o chwi, am y gras a rodded I chwi yng Nghrist Iesu. Sylwch, mae diolch I Dduw ofna Paul, nid diolch i'r Corinthiaid. Dyw e ddim yn diolch i'r Corinthiaid, o chi mor neis. O diolch I chi am ddo. Dwi'n dweud y fath beth. Be mae'n dweud, dwi'n diolch I ti Dduw, dy fod wedi gweithio yn eu colonnau nhw. Fod na waith yn eu hyneidio nhw wedi digwydd. Mae ti sydd wedi gweithio. Mae fe, Duw, yw ffynhonnell pob daioni. Oedd Paul yn deall na fydde un o'r Corinthiaid wedi dod i'r eglwys ond I bai am waith yr arglwydd. Ac ar ôl dod i'r eglwys, fydden nhw ddim wedi dod i'r bywyd, ond I bai am waith yr arglwydd. Bydden nhw unau wedi cario ymlaen a peidio mynd I gapel gweddill I bywyd nhw, neu bydden nhw wedi dod i'r capel a fod yn grefyddol ac yn foesol, ond ddim yn y bywyd. Ond mae Paul yn diolch fod arwyddion mae mwy na chrefydd yw e. Mae'n gwybod mae yna broblemau, ond mae'n gweld yr wyt ti Dduw wedi gweithio yn ei colonnen. Ac felly mae yna obaith, a dwi'n diolch I ti am hynny. Ti yw ffynhonnell pob daioni. Fydde dim gobaith i'r rhain, ond I bai I ti o Dduw weithio. Ac felly dwi'n diolch I ti amdanyn nhw. Yr arglwys yw wedi darparu'r cyfan o'r cychwyn. Hynny yw, yn sicr ni fydde bywyd ei hun yn eiddo iddyn nhw na Paul, na ni. Bydde dim anadl gennym ni I fyw ar y ddeiar ond I bai I Dduw roi'r anadl I ni. Mae hwnna'n sicr. Does dim un person yn para ar y ddeiar yma yn fwy na mae Duw di caniatáu iddyn nhw. Does dim un person yn cael ei geni ar byd yma ond I bai bod Duw di caniatáu iddyn nhw'n cael ei geni. Ac felly mae Duw wrth gefn y cyfan. Fe yw ffynhonnell pob bywyd, dechrau bywyd a diwedd bywyd. Fe sydd yn goruwch lywodraethu dros y cyfan. Yn ei raglennaethau mae e'n sofran. Ac felly mae yn rheoli'r cyfan. Ac felly pan dwi'n anadlu nawr, mae dim ond oherwydd bod Duw yn caniatáu I fi cael anadl i'w anadlu. Felly ni'n diolch I Dduw am anadl, bod ni'n fyw. A fe sy'n parhau I rhoi'r gallu, ond mae mwy na hynny fan hyn ond oes. O ran yr enaid, Duw ein harglwydd yw rhoddwr bywyd i'r enaid farwedd. Dyna beth I ni'n gweld mwy na dim.
Ni'n diolch am fywyd ydyn, ond ni'n gallu byw ond bod yn farw yn ysbrydol. Ond os ydych chi'n Gristion, yr oedd na adeg pan nad oeddech chi'n Gristion. Dyna beth ni'n deall fan hyn. Os ych chi'n honni fod yn un o'r saint, yn un o'r Cristnogion, a mae Paul yn ddiolchgar amdanyn nhw, yr oedd na adeg yn eich bywyd chi pan yr oeddech chi yn farw, ond nawr yr ydych chi'n fyw. Ac am hynny mae Paul yn ddiolchgar. Yr oedd Paul yn gwybod mae o ddiw y daeth bywyd yn ei fenaid Achos oedd Paul yn gallu cofio. Oedd Paul yn cofio, roedd na adeg pan yr oedd e'n byw i ddiw, ond i ddiw ffals. Yr oedd e'n byw i ddiw o'i wneithuriad Dyw yr Hen Testament, ond yr oedd wedi creu rhyw efengil bach fel y Phariseaid, rheolau iddo fe hun. Ac felly roedd e'n bell o'r efengil, roedd e'n farw yn ysbrydol. Roedd e'n gwbl farwedd, yn gwbl grefyddol, yn gwbl foesol, siwr o fod yn un o'r pobl mwyaf caredig, mwyaf neis, byddwch chi wedi gallu dod ar ei traws nhw. A byddwch chi'n meddwl, mae hwn yn Gristion, ond doedd e ddim. Doedd Paul ddim yn Gristion, fel y Corinthiaid, doedden nhw ddim yn Gristnogion. Ond yna mae Paul yn gallu cofio yr oedd na adeg pan dath Duw a roi bywyd i mi. Ac felly mae'n edrych ar y Corinthiaid a mae'n dweud, mae'r arwyddion bod Duw wedi rhoi bywyd i chi. Gynt yr oedden ni'n farw, nawr i ni'n fyw. Fe yw'r ffynhonnell. Heb ymyrraeth Duw, bydde Paul, y Corinthiaid, ni, dal wrthi yn ein balchder crefyddol. Ac gyda Paul, bydde wedi bod yn parhau yn erlyd yr efengil. Faint o bobl crefyddol, Cristnogol, Cymreig sydd yn erlyd yr efengil? Roedd na lawer yng Nghymru. Sim gymaint heddi, maen nhw dal na. Ond yr rheswm does dim gymaint heddi, achos dyn nhw ddim yn grefyddol mwyach. Ond maen nhw'n cysau'r efengil. Maen nhw'n cysau'r gwirionedd. Dyn nhw ddim eisiau gwybod am Dduw. Mae heddi'n prawf o hynny'n diwe. Fydd nosiau yn prawf ohono fe. Fi ddim awydd, fi ddim awydd, fi pethau eraill yn bwysicach i wneud na ddod i wrando a rhyw neges am yr efengil a canu chydig o gyrolau a cael rhyw eglurhad ar ambell un. Fi na lawer pethau llawn adloniad gwell i wneud gan bobl nos Iau. Wrth gwrs fi na. Ond dyma yw'r peth bwysicaf oll. Ond be mae Paul wedi deall yw oherwydd gras Duw, yr oedd yn un o'i blant ac felly mae e'n diolch i Dduw am y gras ei fod wedi gweithio ymhlith y Corinthiaid. Dyna beth sydd yn cyffroi Paul. Chi wedi gweld i gyffro fe, mae e'n mor ddiolchgar bod e'n gallu gweld arwyddion bod Duw wedi gweithio yn ei heneidiau nhw. Bod arwyddion o fywyd yn ddyd. Mor bwysig yw deall hyn. Gai ofyn hyn, os oes na rhywun sydd yn gwrando, yn meddwl bod na ryw gyfraniad ganddo chi sydd yn helpu tuag at eich iachawdwriaeth. Os yw rhywun fan hyn yn meddwl bod y ffaith bod chi yma yn arwydd, bod yn cyfrannu tuag at eich iachawdwriaeth chi. Os yw rhywun sy'n gwrando yn meddwl bod eu crefydd nhw yn gyfraniad at eu iachawdwriaeth. Efallai bod nhw'n meddwl bod nhw wedi byw bywyd weddol foesol. Eich bod chi wedi trio'ch gorau. Falle bydde Duw yn siŵr o'ch derbyn chi achos i chi wedi trio eich gorau. Ac o ystyried yr holl ymdrech, falle bod chi wedi rhoi eich teulu, eich cymdogion i'r gymdeithas a bod chi wedi ymdrechu plesio Duw. Chi wedi plesio Duw. Chi wedi trio plesio Duw. Chi wedi darllen ei air Ond nid dyma yw'r tragedy fwyaf. Ond nid yw e mor hwydd yn meddwl, gan bod ni yn grefyddol, gan ein bod ni wedi gwneud gymaint i blesio Duw, ein bod ni'n teimlo mae'r rhaid bod hwnna'n ran o'n cyfraniad ni tuag at ein proffes ni, tuag at ein iachawdwriaeth. Na fydde'r ysbryd glân ar waith ac yn dangos ffolineb meddwl felly. A bydde'r ysbryd glân yn dangos i chi bod eich gorau hyd yn oed fel bratiau bydron. Ond nid dyna be mae gair Duw yn dweud. Fod eich gorau. Be mae hwnna'n golygu yw chi ar eich gorau. Os ych chi'n gallu meddwl, beth yw'r esiampl orau ohonoch chi?
Chi'n gwneud popeth, a chi'n dewis y gorau o'ch gweithredoedd, o'ch meddyliau chi, o'ch breuddwydion chi, o'ch geiriau chi, o popeth chi wedi gwneud. Mae fel pan chi'n meddwl am athrawon a pan mae yna rhyw arolwg yn dod. Ac yna chi, mae yna bwysau di-ri ar yr athrawon i greu'r wers berffaith. Mae mor anodd. A chi'n trio cael popeth yn ei le. Chi'n trio cael pob man yn daclus. Meddyliwch chi beth chi'n meddwl felly amdano chi. Beth yw'r fersiwn orau ohono chi? Meddyliwch chi am y peth mwyaf neis chi wedi gwneud i unrhyw un. Y peth mwyaf caredig chi wedi gwneud. Chi wedi helpu'r person sy'n mewn gymaint o angen a chi wedi gwneud e, chi wedi helpu nhw. A dim dim ond unwaith, chi wedi helpu nhw bob dydd am wythnos. Neu falle am fis, neu falle am flwyddyn. Chi wedi helpu nhw bob nos, chi wedi pryd o fwyd iddyn nhw bob nos am flwyddyn gyfan. A chi wedi mynd eich poced chi a chi wedi talu amdano fe. Ac chi ddim wedi dweud dim byd hyll wrth neb, a chi'n meddwl am yr holl darluniau hyfryd i chi'n gallu roed o'ch chi'ch hunan. Os chi'n gallu meddwl am hynny, be mae'r adnod yma'n golygu yw hyn? Bod chi wedi dod i weld bod hwnna'n fochedd. Bod y gorau i chi erioed wedi wneud. Ond dwi wedi mynd i'r capel trwy gydol fy mywyd. Bod hwnna yn fochedd yng ngolwg Duw. Yn frynt ni'n llwyr, yn ddrewdod. Meddylwch chi am y peth mwyaf drewllyd, y mwyaf erchill, y mwyaf brwnt. Chi ddim eisiau dod yn agos, chi ddim eisiau agor drws a chi'n gwybod bod y mewn fyna. Chi ddim eisiau dod yn agos fe. Mae'n waith yna. Dyna beth yw, mae'r Cristion wedi dod i weld, bod ei orau fel bratiau bidron yn fochyndra. Lle chi ddechrau'r crefyddol, wel, mae hwnna dros ben llestri ydw e. Dwi ddim o'r wael yna. Mae Duw yn fodlon gyda fy ymdrechion ni. Ond dyma beth yw gras Duw. Gras Duw yw ei fod yn dangos i ni ein brynt ni. Mae hwnna'n ras, ond yw e? Dyna gras Duw. Achos tan bod chi'n gweld bod eich gorau yn fratiau bidron, i chi'n golledig. Mae'n amhosib i chi fod yn Gristion. Os nad ych chi wedi gweld eich angen, does dim angen Crist arno chi. Ac felly chi ddim yn Gristion, chi ddim yn un o'i saint, a dyw Paul yn sicr ddim yn ddiolchgar i Dduw amdano chi. Achos does dim arwydd o'i waith efo eich enaid chi. Ond os ydych chi wedi gweld eich pechod, mae hwnna'n mor gyffroes. Ac felly os nad ydych chi wedi gweld eich pechod, os ydych chi'n teimlo, wel, mae hwnna dim yn bach dros ben llestri, gai ofyn i chi'n garedig iawn i weddio y bydd Duw yn raslon, yn dangos i chi eich pechod, yn agor llygaid eich enaid i weld eich angen am Grist, dangos i mi fy angen, dangos i mi fy mhechod. Dyna'r weddi. Dyna beth i ni eisiau. Dyna ni eisiau dechrau. Dangos i mi dy fawredd a dy oleini a dy byrdeb a dangos i mi fy mryntni a fy mechod. Na fydd oleini yn llewyrchu'r lle ac yn y goleini yn dangos i mi fy mechod. Dyna beth sy'n angen i chi weld. Plediwch ag e. I ddangos difrifoldeb eich pechod a'ch bryntni. Mae hwnna'n broblem, ond dyw pobl crefyddol ddim yn gweld pa mor ddifrifol yw i balchder crefyddol nhw. Dyw pobl digrefydd ddim yn gweld problemau ei cyflwr o ddigrefydd. Dyn nhw'n gweld pa mor ddifrifol. Dyn nhw'n gweld bod na beryg. Dyn nhw'n gweld bod atebolrwydd. Mae pob un yn teimlo'r un peth. Mae nhw'n hapus i byd. Ond gras Duw yw pan ei fod yn dangos i ni ei gariad, ei drigaredd, ei ffafrau, ei fendithion, ond pan nad oes dim heiddiant o gwbl yn ni. Pan nad ydyn ni'n heiddi, dim byd, ond mae yn dangos i ni y cyfan sydd angen. Dyna ras. Does dim angen i Dduw wneud na. Ond mae'r cyfan o Dduw. Dyna beth mae Paul yn ddiolchgar amdano. Mae'n diolch i Dduw am y gwaith o ddifri yn ei enaid Bydde Paul yn dweud, bydde ni wedi cario ymlaen i erlyd yr eglwys a cysau'r efengil a fod yn elyn i Grist. Ond am dy ras sydd wedi dangos i fi balchder crefyddol, balchder fy mywyd a'r holl bethau a dangos i mi fy mryntni. Ac o'n i bai am na, fydde'n anobeithiol arnau. Ac felly mae'n diolch a mae'n gweld hyn yn y Corinthiaid. Does dim byd i ni yn ei heiddi ac felly dyna yw'r ras. Dim byd, dim ond cefndir ni yn chwarae'r rhan yn ein iachawdwriaeth ni. Ydych chi wedi dod i weld na? Dim os beth yw'ch cefndir chi? Dwi'n mynd dim gwahaniaeth.
Gallen ni fod yn grefyddol neu yn ddigrefydd llwyr. Gallen ni fod yn foesol neu yn llwyr anfoesol heddi. Gallech chi cael rhywun yn dod i'r oedfa ac ddim yn Gristion, ond gallai'r person hwnnw neu honno fod yn grefyddol neu yn ddigrefydd, yn foesol neu yn llwyr anfoesol, yn garedig neu a thymer erchyll, a llawn trais a chysineb. Does dim os pa nhw neis neu beidio bod yn neis. Be mae'n golygu yw, mae pob un o'n nhw'n yr un cwch. Yr un angen sydd yn nhw gyd. Gras Duw yw bod e'n dangos i chi eich angen. Dyna be mae Paul yn ddiolchgar amdano. Mae'n mor gyffroes yn dweud. Ac am gyffro sydd o'n blaen ni, a gall Duw weithio heddi clod iddo fe yn y galon oeraf oll, neu yn y galon sydd yn meddwl ei fod yn gyfiawn. Ond falle cyn diwedd yr oedfa yn cael ei llorio. Dyna yw gras Duw. Dyna cyffro bob oedfa. Dyna'r cyffro bob tro mae oedfa mynd mas ar y we. Y gall rhywun, y person fwyaf caredig, heb Grist. Ac felly mae ei gorau fel bratiau bydron. Gallai'r person fwyaf treisgar, heb Grist, a'i gorau fel bratiau bydron. Gallen nhw rando'r neges yr efengil a dod i gredu trwy ras, gan fod Duw wedi dangos iddyn ni pechod. Mae mor gyffroes. Fedrwn ni ddim perswadio y person gorau posib yn foesol, neu'r person fwyaf treisgar posib. Mae'r ddoi mor anodd, dwi ddim yn siŵr pa un fyddwch chi'n mentro dweud yw'r anoddau i gyrraedd. Mae'r ddoi cyndrwg a'i gilydd. Mae'r crefyddol yn amhosibl i'w cyrraedd. Mae'r digrefydd yn amhosibl i'w cyrraedd. Ond pam yr ysbryd glân ar waith, mae e'n gallu agor llygaid y dall yn syth. Mae e'n gallu peri iddyn nhw weld ei hangen. Ac felly mae Paul mor gyffroes. Mae e'n diolch i Dduw. Mae ohono ti y daeth y gwaith. Gyda'ch chi'n symud ymlaen? Ni wedi gweld gras yr efengil. Wel, beth am roddion yr efengil? Edrychwch ar roddion yr efengil. Am roddion, yr ydw i'n diolch i Dduw, i'm Duw bob amser dros y chwi am y gras a rodded i chwi yng Nghrist Iesu. Maen nhw wedi derbyn rhywbeth. Ac am roddion trwy ras Duw. Y mae wedi rhoi Duw saint i'r rhai sydd yn gwbl aneiddiannol. Y mae'r rhodd, ond y diwedd, mae'n mynd yn fwy arbennig pan ni'n sylweddoli bod yn anheiddiannol. Nad ydyn ni yn ei heiddi fe. Os ewch chi lan at rhywun sydd wedi bod yn afiach i chi, a wedi bod yn hyll i chi, a wedi wneud niwed mawr i chi, a rhoi anreg iddyn nhw. A nid dim ond i wylltio nhw, ond anreg o'ch calon. Wel, mae'r anreg nawr yn fwy special, ydw e? Mae'n fwy arbennig, achos nawr oedd yn anheiddiannol. Ond i chi wedi rhoi rhodd i nhw. A dyna beth yw'r efengil trwy'r amser. Dyna cyffro'r efengil, a mae wastad yn anheiddiannol. Y mae bendithion y Cristion tu hwnt i'n deall ni. Dyna pam mae mor hyfedd yn diwe. Pam ambell ni'n goffa perswadio'r saint i ddod i geisio ac i addoli Crist. Dwi'n ddim yn gwneud synwyr o gwbl. Pam ddylen ni perswadio Cristion i ddod i ganu clodydd yr arglwydd? Ac i fyw i ogoneddi fe. Mae'n anhygol. Ond ni'n gwybod bod rhaid ni atgoffa'n gilydd o dro achos pechaduriaid i ni. Ond fe dyle fe ddim angen i ni fod yn symbolu rwy'n a perswadio nhw i ddod i oedfa neu'r cwrgweddi neu beth bynnag yw e. Pam mae'r cyfan yn anheiddiannol. I ni ddim yn heiddi dim byd. Dim o gwbl. Ond mae'r cyfan yr os. A dyma bendithion i ni'n ei gael. Dyma'r rhoddion. Tro Iesu Grist. I ni'n derbyn yr rhoddion yma i gyd. I ni'n meddwl Nadolig yn agosau. Fydd yna lot o roddion yn cael ei rhoi a'i derbyn. Ond allwch chi feddwl am rodd gwell na rhodd yr efengil. Yna lot o anrhegion neis gellir ei gael. Does dim byd gwell na bod rhywun yn derbyn yr efengil am rodd. A fod yn llwyr o ras. Yn rhad. Heb unrhyw gyfraniad ohonom ni.
Dydyn ni ddim wedi cyfrannu dim byd tuag at yr rodd yma. I ni ddim wedi denu Duw tuag ato ni trwy fyw fel plant bach da fel yn ein dyddiau cynnar ni ac fel pan wnaethon ni trwy'r ysgol ac o'n ni ddim yn rhy ddrwg ac felly mae Duw wedi edrych arno ni ac wedi meddwl, wel, o'ch chi ddim yn rhy ddrwg yn yr ysgol ac pan wnaethoch chi'r coleg, o'ch chi ddim mor wyllt ar gweddill ac felly dwi'n mynd i ddod a chi wedi dechrau dod i'r capel felly na i ddod ar y fengil i chi. Dim byd o'r fath. Does dim cyfraniad yn dod ohonom ni. Y mae'r cyfan o Dduw. Y mae'n llwyr o ras. Gwbl anheddiannol. A mae'r rhodd yma'n dod oherwydd Iesu Grist agor y ffordd. Mwyn i rai fel ni fod yn eiddo iddo fe. Iddo ef ddod yn ifydd i fyd fel hon. Yn unswydd i fodloni gofynion y tad. Fe ddath Crist i'r byd. Fe ni'n cofio nawr yn chydig o wythnosau. Yn fwy arbennig. Dyfodiad Crist i'r byd. Ond pam y dath e? Fe dath ei dalu pris. A'r pris oedd i ryddhau ni o goethiwed. Goethiwed pechod ar un drwg. Mwyn i ni gael rhodd o iachawdwriaeth a bywyd tragwyddol. Dyna'r rhodd. Dyma'r rhodd i ni'n ei dderbyn trwy ras. I Grist fel ein cynrychiolydd gadw'r gyfraith yn ein lle, dyna'r rhodd arbennig. Ond mae hwnna'n rhodd i chi. Fedrwn ni byth cyflawni gofynion y tad. Mae'n amhosib. Perfeithrwydd i fynd i'r nefoedd. Ond fe ddath Iesu Grist ac fe gadwodd e'r gyfraith yn fy lle. Ac mae'n rhoi ei gyfiawnder yn rhodd i fi. Fe ath e'r groes fel cosb am fy methiant i gadw'r gyfraith. Dyna rhodd i chi. Mae'r rhodd arall gan Iesu Grist i ni. Cyfan trwy ras. Mae Iesu Grist yn dweud hyn. Dwi'n rhoi rhodd i ti. Na fydd na gondemniad i ti byth eto. Na fydd na gosb i ti. Fe fyddai'n maddau'r cyfan, fyddai'n golchi ti lan, fyddai'n cyfan y wedi wneud yn barod ar y groes, dwi wedi cael fy nghosbi yn dyledu, a dwi'n rhoi hwnna fel rhodd i ti. Mae'n rhoi i berffeithrwydd fel rhodd i fi. Mae'n rhoi cymryd y gosb fel rhodd i fi. Iesu Grist sy'n galluogi ni dderbyn y rhoddion yma. Trwy ei fuddod ef, trwy ei waed a lifodd, mae'n modd i ni fwynhau'r bendithion yma. Am ras, am gariad, am rodd, i edrych ar rai sydd tu hwnt i'w deyrnas ef, yn aelodau o deyrnas yr un drwg, i rai sydd yn hapus ei byd yn y tywyllwch. Ac yna, rhywsut, i ni ddim yn deall sut. Be ni yn deall yw gwaith yr ysbryd glân yw e. Mae'n darparu ffordd i rhai ni weld i cyflwr. Dath Iesu Grist i agor y ffordd lle gellir ein mabwysiadu ni i'w deulu fe. Mae'n rhodd yn diwe. Am rodd. Pan mae enaid yn cael ei fabwysiadu i deulu'r arglwydd. I ni fod yn gyfreithlon yn iddo e. Pan ni'n dod yn Gristion, dim mater ffwrdd â hi rhyw benderfyniad dros dro yw e. Pan mae'n wir waith o ras. Pan mae Duw sydd i agor y llygaid i weld ein pechod go iawn. Pan ni wedi gweld difrifoldeb y sefyllfa, ac yna ni wedi gweld does dim gobaith i mi, ond yna ni'n gweld be mae Crist wedi wneud yn fy lle fi. Ac yna ni'n dod at Grist, ac ni'n dod at y groes. Dyma beth sydd yn anhygol, mae'r broses yna o waith yr ysbryd glân yn yr ened, rhoi rodd o ffydd i ni gredu a phwyso. Mae'n gyfreithiol. Mae'n cael ei ddatgan yn un o deulu'r arglwydd o'r fan ar lle. Nawr dwi'n aelod i'r deulu'r arglwydd Iesu Grist i Duw y Tad. Dwi'n eiddo iddo fe. Dwi'n gwybod ble dwi'n mynd. Dwi'n un ohono fe. A does dim os be mae neb yn dweud, dim os be mae Satan yn sibrwd i ni. Unwaith mae'r arglwydd yn datgan ein bod ni wedi mabwysiadu, does neb yn gallu newid y peth. I ni wedi mabwysiadu. Am rodd. Does dim un ffordd gall yr un ohono ni, y gorau ohono ni, honi'n bod yn gyfiawn yn ein erdyn hunan. Does dim un ffordd gall un ohono ni honi fod yn un o'i deulu fe, ond i bai bod yr arglwydd wir wedi gweithio yno ni. Oherwydd Crist i'r cyfan. A fedrwch chi feddwl am rodd gwell. Oes na rhywun sydd yn teimlo ei ogrwydd, ei pechod yn pwyso yn drwm ar yr enaid, ei ogrwydd fel mynyddoedd byd. Os na rhywun sydd yn teimlo, dydych chi ddim yn gallu maddau eich hun, dwi'n sicr yn yr oes hon.
Os daw yr arglwydd mewn cyfnod o fendith, fi na lawer yn ffeindio fe'n anodd i faddau ei hunan. Mae e'n real iawn, dwi. I ni methu maddau ni'n hunan. Allai ddychmygu'r rhai gafodd ei magu ar aelwyd Cristnogol. Wedi troi cefn. Byw bywyd afradlon. A fyddan nhw'n ffeindio fe'n anodd i faddau ei hunan. Ac efallai fydd hwnna'n i'r rhwystro nhw'n rhag dod at Grist. Os yna rhywun sy'n teimlo felly, pan mae pob math ar y symau i chi'n teimlo nad oes maddeuant i chi, a ydych chi'n teimlo felly, mae yna rhai sydd wedi byw bywyd gwyllt, neu mor llawn crefydd sydd heb Grist, ac wedi pregethu fe efallai felly yw e. Chi'n gallu meddwl am sawl crefydd, a bod nhw'n hyrwyddo gweithredoedd da, a pob math o bethau sydd ddim yn yr efengil, ac yna bod nhw'n dod i glyw yr efengil yn meddwl, na, fedrai ddim derbyn maddeuant, dwi wedi bod yn pregethu efengil arall. Ond nid dyna be mae Iesu Grist yn dweud. Be mae Iesu Grist yn dweud yw, i bob un sydd yn dod ato fe ac yn galw ar enw'r arglwydd, mae maddeuant. Dwi ddim yn dweud pa mor neis chi wedi bod, ddim wedi dweud os ych chi wedi cael eich magu am 20 mlynedd o dan sain yr efengil wedi wrthod e, does dim byd o'r fath. Be mae'n dweud yw, os nawr ych chi'n dod i alw ar enw'r arglwydd, mae maddeuant. A mae'n fwy na yna, mae'n dweud, mae'n maddau chi'r gorffennol. Y cyfan. Beth bynnag, crefydd digrefydd. Mae'n maddau'r presennol. Mae'n maddau'r dyfodol. Y cyfan. Y mae pob un pechod fyddwn ni yn ei wneud o nawr ymlaen. Y mae Iesu Grist wedi cymryd y gosb ar y groes. Dyma cyffro'r efengil, dyma'r hodd, yr arglwydd sy'n plannu'r hedyn o fywyd trwy'r ysbryd glân yn yr enaid. Mae'n ni'n bywhau ni, mae'n rhoi bywyd ysbrydol i ni, lle gynt o'n ni'n farw, nawr wedi'n bywhau, a nawr mae'r gogwydd yma tuag at Grist ac sancteiddrwydd. Ond mae yna fwy o roddion. Mae yna fwy na yna, mae Iesu Grist wedi rhoi gymaint o roddion i ni. Ond am roddion a roddir i ni trwy'r ysbryd glân, mae'n peri ni edifarhau, mae hwnna'n rodd. Chi ddim yn gallu edifarhau. Ond i bai fod yr arglwydd i roi y gallu i chi edifarhau. Ac eto, gelwyr arnoch chi edifarhau. Eglurwch hwnna. Mae'n ddirgelwch yn dweud. Mae'n ddirgelwch. Mae cyfrifoldeb arnoch chi edifarhau. Ond mae'n rhoi y gallu ni edifarhau. Mae'n galw arnoch chi gredu, ond fe sy'n rhoi y ffydd i chi gredu. Fe sy'n wedi rhoi yr hedyn yn y lle cyntaf. Fe sy'n wedi'ch bywhau chi. Mae rhain yn roddion ar anhygol. Rhoi personol i ni, nawr ni'n gallu teimlo nhw. Y gallu droi o falchder ac o bechod. Ef sy'n rhoi y gallu ni gredu. Amhosib yw i ni ymddiried yno ef, heb iddo roi rhodd o ffydd i ni bwyso arno ef. Bod ein holl ddibyniaeth am iachawdwriaeth ar Iesu Grist. Ac nid ar unrhyw beth ohonom ni. Petai chi'n gwybod nawr bod eich anadl olaf yn dod, beth fyddech chi'n dadlau eich achos? Ar beth fyddech chi'n gosod eich dadl chi? Beth fyddech prif ddadl chi? Eich bod chi'n mynd i'r nefoedd? Rhaid iddo fe fod mae Iesu Grist yw fy unig obaith. Ei fod wedi byw yn fy lle y bywyd perffaith. Ei fod wedi marw yn fy lle yn cymryd y groes. Ac mae wedi cymryd fy mhechod. Ac wedi fy ngolchi yn ei waed ef. Fi dim byd o'ch cefndir yn dod lan. Fi dim byd o'ch crefydd yn dod lan. Fi dim byd o'ch gweithredoedd da yn dod lan. Fi dim byd o'ch ymdrechion yn dod lan. Y mae'r cyfan o ras. Yr ydw fy'n diolch i'm Duw. Bob amser dros o chwi. Am y gras Duw a rodded i chwi yng Nghrist Iesu. Dyna be mae'n diolch amdano. Wel, yn fyr i orffen. Yn drydydd cyfoeth yr efengil. Wel, am gyfoeth sydd fan hyn. Faint o bobl, yn sicr, yn ystod y cyfnod yma, fydd yn breuddwydio am ryw gyfoeth. Yn deheuad i allu prynu mwy o anrhegion i eraill ac iddyn nhw hunan. Ac efallai eisiau arddangos yr hyn oll mae'n wedi gallu prynu lot o bobl yn deheu am gyfoeth. Sy'n rhyfedd ond yw achos mae'n gallu diflannu. A mae'n gallu dod â diflastod. Ond fan hyn, fe disgrifir y cyfoeth mwyaf oll.
Mae Paul yn diolch i Dduw fod y Corinthiaid fel fe ei hun yn gyfoethogion. Mae'n dweud o rwy fi'n gyfoethog ac i chi'n gyfoethog. Y cyfoeth gorau posib, adnod 5. Am eich bod ym mhob peth wedi eich cyfoethogi ynddo ef. Dyna be mae'n ddiolchgar amdano. Mae Pedr yn disgrifio yn berffaith yr un math o beth, grandewch na i ddarllen nhw i chi, 1 Pedr 1, ac adnodau 2 i 5. Grandewch ar hwn. Dyma chi gyfoeth y Cristion. Os ych chi wedi derbyn gras Duw ar waith yn eich enaid, os wedi agor llygaid yr enaid i weld eich pechod, os chi wedi dod a droed y groes a phwyso'n llwyr ar Grist yn unig, os wedi golchi chi'n lan a maddech i'r cyfan, ac wedi'ch mabwysiadu chi yn eiddo iddo, a rhoi bywyd tragwyddol i chi. Os yw hwnna gyd yn wir, dyma beth sy'n wir o'r Cristion. Etholedigion, yn ôl rhagwybodaeth Duw Dad, trwy sancteiddiad yr ysbryd, cyfan o Dduw, i fuddod a theinelliad gwaed Iesu Grist, gras i chwi a heddwch aml her, bendigedig fyddo Duw a thad ein harglwydd Iesu Grist, yr hwn yn ôl ei fawr drigaredd, anhad genhedlodd ni i obaith bywiol, trwy atgyfodiad Iesu Grist o ddiwrth y meirw. Mae'r cyfan o Dduw, ond sylwch ar hwn, i etifeddiaeth. Dyma, am yr etifeddiaeth yma yn sicr, yn diwe. Os i ni'n cael etifeddiaeth ar y ddaear, i ni ddim yn siŵr o'i gael e. Ac os i ni yn ei gael e, i ni ddim yn siŵr bod e'n mynd i bara. Fe allan ni golli fe rywsyd neu gilydd. Beth bynnag yw e. Os o ti yw e, fe allan fynd ar dan. Fe allan syrthio lawr. Fe allan gwerthau fynd. Os o arian yw e, fe allan mynd i'r banc a fe allan rwy'n ddwyne. Beth bynnag, allan chi golli fe, gwario fe. Ond i'r Cristion, grandewch, i etifeddiaeth anllygredig a dihalogedig a di-ddiflanedig ac ynghadw yn y nefoedd i chwi. Mae'n saff. Yr rhai trwy allu Duw ydych gadwedig trwy ffydd a chawdwriaeth parod i'w datguddio yn yr amser diwethaf. Am etifeddiaeth sydd i'r Cristion. Am gyfoeth sydd fan hyn. Ydym yn derbyn y cyfan o fendithion yr efengil trwy Grist, yng Nghrist, ac ni'n derbyn nhw nawr. Maen nhw'n eiddo i ni nawr, ond fe gawn ni nhw yn ei llawnder yn y nefoedd, mae hwnna'n sicr. A ddiwydion y cyfamod ein bod ynddo fe yn ddiogel hyd tragwyddoldeb, ein bod yn lan, yn bir, yng Nghrist am byth. Be mae'n dweud yw hyn? Na fyddwn yn wynebu condemniad gan Iesu Grist. Na fyddwn ni'n derbyn condemniad gan i Iesu Grist dderbyn y gosb yn barod yn ein lle. Ei fod wedi addo bod yn arglwydd trosom i ofalu, mae wedi addo hwn i ni, mae wedi addo ofalu amdano ni, i'n harwain ni, i'n hamddiffyn ni, tan i ffydd ddiflannu a throi'n olwg ac y cawn fynedfau yr nefoedd. Dyna yw'r addewid, mae'na etifeddiaeth sicr i ni. Mae yna gyfoeth i'r Cristion. Am fendithion i'r sawl sydd yn dod at Grist. I ni'n cael tragwyddoldeb, addewid o tragwyddoldeb yn ei gwmni. Mae'r rhoddion yma, does dim modd ei colli. Unwaith yn gadwedig, hyd yn oed os ni'n gwrthgilio. Ond wrth gwrs, dyw'r Cristion byth eisiau gwrthgilio. Ond unwaith mae e wir wedi credu, mae e wastad yn ddiogel yng Nghrist. Felly mae yna herf yna i'r gwrthgiliwr i ddod nôl at Grist. Cyn gyntedd a phosib. Achos mae Crist wedi darparu etifeddiaeth. A chi eisiau byw tra y ddaear er clod i'w enw e, i ddiolch iddo fe. A mae'r hyn oll pyd o'ch gwastraffu, i'ch bywyd heb byw i ddiolch iddo fe. A mae'r etifeddiaeth, i ni'n eiddo ni nawr, ond y cawn yn ei llawnder yn rhagwyddoldeb. Matthew 6, adnod 19 a 20. Na thrysorwch i chwi drysorau ar y ddaear, lle mae gwifin a rhwd yn llygru, a lle mae lladron yn cloddio trwodd ac yn lladrata. Eithir, trysorwch i chwi drysorau yn y nef, lle nid oes na gwifin a rhwd yn llygru, a lle ni chloddia lladron trwodd ac ni ladratant. Am addewid. Hynny yw, be mae'n dweud yw hyn bod ein trysor, ein cyfoeth, yr holl fendithion sydd yn nawr yn eiddo i ni yng Nghrist. Be mae'n dweud yw hyn? Dyw e ddim yn bosib iddynt lygru. Does dim modd i'r etifeddiaeth leihau. Dyw e ddim yn mynd i golli ei werth.
Does dim byd i chi mynd i wneud sy'n mynd i newid yr etifeddiaeth. Mae'r etifeddiaeth yn un sydd yn para hi tragwyddoldeb. Does neb yn gallu ddwyne. Does neb yn gallu cipio fe oddi arnoch chi. Does dim camgymeriad yn mynd i gallu bod. Ac felly rhaid gofyn y cwestiwn yma, oes cyfoeth well na hwn? Oes na unrhyw beth sydd yn well na'r hyn y mae Paul yn ei ddisgrifio? Mae yn addo delio'ch ar gyfwng chi yn rhad ac am ddim. Mae'r arglwydd yn addo gofalu amdanoch chi pob cam o'r daith. Mae'r arglwydd yn addo ein croesawu ni i'w gwmnïaeth ef hyd tragwyddoldeb am gyfoeth. Efesiau 3:8, i mi y llai na'r lleiaf o'r holl saint, yr hoddwyd y gras hwn, i efengylu ymysg y cenhedloedd anchwiliadwy olyd Crist. Anchwiliadwy. Chi ddim yn gallu chwilio. Mae mor ddyrus. Mae mor anferth. Mae mor fawr. Mae mor ddwfn. Mae'r cyfoeth yma sydd yng Nghrist Iesu. Mae'r bendithion yma mor fawr ac maen nhw'n eiddo i'r rhai sydd yng Nghrist Iesu. Gwrandewch, mae mor syml. Yr ydw i fy'n diolch i Dduw, yr ydw i fy'n diolch i'm Duw bob amser drosoch chwi, am y gras Duw a rodded i chwi yng Nghrist Iesu, am eich bod ym mhob peth wedi'ch cyfoethogi ynddo ef. Ond sylwch, ewch yn ôl i'r ail adnod. At eglwys Duw yr hon sydd yng Nghorinth at yr rhai a sancteidiwyd yng Nghrist Iesu a alwyd yn saint gyda phawb ac sydd yn galw ar enw ein harglwydd Iesu Grist ym mhob man. Dyna i chi addewid. Ydych chi wedi galw ar Grist? Ydych chi wedi dod at droed y groes? Ydych chi wedi dod yn waglaw? Rhaid iddo fod yn waglaw. Chi ddim yn gallu dod gyda rhyw berswad o pa mor dda i chi. Chi ddim yn gallu cyfeirio phwyso ar eich crefydd a bod chi'n gwybod yr adnodau neu beth bynnag. Chi ddim yn gallu esgusodi'ch hunan. Am beidio dod, does dim byd chi'n dod yn waglaw, does gen i ddim byd o'n plaid. Ond yn pwyso'n llwyr ar Grist ac yn galw am drigaredd. A'r addewid yw hyn, yr sawl sydd yn galw, mae'n ateb, mae'n madde, mae'n golchi, ac yna yn eiddo iddo ef. O, y byddwn ni'n gallu dweud, cyn diwedd y dydd, mae ganddo ni achos i ddiolch i Dduw am yr gwaith i ni wedi gweld yn y neidiau rhai. Neu falle gefn ni glywed cyn diwedd y dydd bod yna rhywle wedi gwrando a bod nhw wedi dweud trwy ras o'r diwedd dwi wedi gweld fy mhechod a dwi wedi dod at Grist am wedi maddau'r cyfan. Am eich bod ym mhob peth wedi'ch cyfoethogi ynddo ef. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch am yr efengyl sanctaidd, yn diolch am yr holl rhoddion yr wyt ti'n rhoi i ni yng Nghrist Iesu ac bod y cyfan o ras. Te'r gweithio neu'n plith, i ni'n gofyn i'n ôl trwy enw ac heiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch i ni orffen trwy ganu Emynrif 103. Mi dafla maich oddi ar fy ngwar wrth deimlo dwy foloes euogrwydd fel mynyddoedd byd drin ganu wrth dy groes. 103 gyn ni sefyll i'w chanu.
Nawr bydde di ras yn harglwyd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.